Nangula natango oto lesha? Inda wu ka lale opo wu penduke ongula onene wu ka tyange ekonakono. Eewa meme, andi yi shaa nda mana okwiiyendululitha po. Eewa ano lala po nawa mumwandje. Paife ethimbo lyokukotha. Ondi na okupita ekonakono ndino shaashi onda thigala po noshikando shimwe ngo nde shi ndopa, opuwo itandi ningi omupangi monkalamwenyo. Satana omuniifundja. Ondi na okupita ekonakono ndi. Ochike memegona ta dhengele ngu uusiku mbuka? Omolwashike a penduka sigo ethimbo ndika? Halo memegona, owa penduka natango sigo ethimbo ndino? Eheno, mala andi ka lala paife. Uunake tuu chitiwa to ka changulula ekonakono lyoye? Ongula nenge ochiwike tachi ya? Onde ku dhengela ike ndi ku halele omayambeko mumwandje. Tangi sho wa dhiladhila ndje memegona. Ongula andi shanga. Tangi memegona shi wa dhengele ndje. Ondi inekela andi piti. Onda hala okukala omupangi manga inandi hokanwa. To hokanwa paife? Okanona kandje ka holike. Owu na elago. Andi ku halele omayambeko. Ondi inekela natango owa zala okandjendje? Eeno memegona onde ka zala. Ino lombwela nando omuntu kombinga yondjokana yange manga. Itandi chi popi. Kala wa making sure kutya owa zala okandjendje ho. Lala po nawa mumwandje. Omolwashike inandi tsi tseya kutya okanona nguka ota hokanwa? Tshala okutya iha zala okandjendje ke nando aye. Andi kongo po ondjila yimwe natango yoku mu tonatela. Ita vulu okuhokanwa manga okanona kange inaka hokanwa. Itandi shi pitika nande kaa. Nangula! Nangula! Ombepo yoye nayi kale kayi na egundjilo. Ii! Dopa natango ekonakono lyoye. Yesus omuhupithi! Yesus omuhupithi! Onda mono okadhila okaluudhe mondjodhi yandje, ndele onda penduka ndele natango andi ka mono kelela ka thikama chili pekende lyandje. Ochikwachike shino? Itandi vulu okulala mo mondunda mu. Andi yi kondunda yameme. Natango owa penduka? Aaye meme itandi kotha. Onda mono okadhila okaluudhe mondjodhi yandje ndele shi nda penduka onde ka mona keli pekende mondunda yandje. Ngawo onda tila. Shoka itashi tsuwa. Natu ye kondunda yoye. Okadhila kiipeni muno. Kandi ka wete po. Owa tila ike. Shuna mo wu kothe andi ku pendula muule weewili mbali. Itandi kothele mo muka. Andi ka lala kondunda yoye. Tate Kalunga kwatha nge ndi pite ekonakono ndika nena. Itandi vulu okweendulula natango. Onde chi sike nokuli oshoni. Ochili omulongwa e na omagano ndele ota kala te endulula iikando oyindji. Ano ochikwachike? Nangula, natango oweya? Ondi inekela oshikando shino oto piti nee. Ongweye ike ndali nda tegelela. Tameka okutyanga. Ekonakono ohali xulu meeminute 45. Ano tamekeni paife opo mu mane pethimbo. Natango onda dhimbwa, ndee onda geya ike chinene. Tate Kalunga kwathela ndje, ondi shi kutya andi vulu okuninga iinima ayihe okupitila muJesus Kristus nga a sila ndje komushigakano. Apo tate, meme omukuluntu gosikola, ngaashi omvula ya za ko, Nangula natango okwa kuutumba ike mekonakono ita yamukula. Wa uhala po? Nguno Elder Sheya. Mala omolwashike Nangula ta nyengwa oku shi enditha nawa mekonakono ye ita piti uututsa? Mu eta mombelewa yandje. Nangula ole? Omunasikola e li momvula yashugunina ti ilongele uupangi, ngoka ta shangulula shaashi okwa ndopa. Owa mona kutya ongiini Elder, omukadhona nguno okwa kala te shi enditha nawa mondondo yaye. Pokathimbo okwa tameke ta dopa. Ocho chili ngaano, nena ope na epuko enene. Nangula, uupyakadhi owu li peni? Nguka ke shi Nangula ngu ndi shi. Oshike sha ningwa po kuNangula ngo a kala ha patele alushe mondondo yaye omvula keshe? Oshike sha ningwa po? Kandi tshiwo meme kuluntuskola, kandi uvite nawa. Kadhona gwandje ino lila, tula einekelo mu Jesus Kristus. Olye ngwe ku pa okandjendje hoka wa zala? Omagano nde ga pewa kumemegona gwandje. Ka kutha mo. To chuna mekonakono, chuna mo wu ka nyole. Dhimbulukwa wu galikane manga ino tameka okunyola ekonakono lyoye. Shampa wa mana, galuka tuye tu galikane pamwe wo. Eewa my elder. Okandjendje okeli molupe lweyoka. Otwa pumbweni okugalikana, shaashi uuyuni mbuka owa piyagana. Nangula, ekonakono olya li ngiini? Olya li nawa. Owu wete ko nee? Ombiimbeli oye shi holola puuyelele muLeviticus 19 okashona okatimilongo ndatu nayimwe kutya inamu inamu ya kaantu mboka haya pula aathithi nokoompulile. Ngele otamu shi ningi, otamu ikwatitha oshidhila. Ongame Omuwa Kalunga keni. Ano iinima ngaashi okandjondjo hono wa pewa kumeme gwoye, oshiholelwa shuumpulile mboka tawu popiwa movelise mo. Ano otu na okutuleni eitaalo lyetu muTate Kalunga. Oye okwa ti, Indileni e tamu pewa, sha hala okutya, ngele owa hala sha, ngaashi okupita, pula Tate Kalunga okupitila megalikano note shi ku pe. Uvite ko tuu? Amen, owu li mondjila. Ngoye tseya wo kutya oyendji otaye ya taye ku yolitha, ashike nee haayehe ye ku nyanyukilwa. Ano ino pumbwa okupopila mo aluhe eempangela dhoye. Ino tula einekelo lyoye maantu, kashi na nee kutya oolye. Tula ashike einekelo lyoye muTate Kalunga, oshoka oye awike ta vulu oku ku shololitha. Ko okwa tya ngawo kutya ngoka ta tonatele okana nelaka lye, ota gamene omwenyo gwe kuuwinayi. Osho wo kutya ino inekela mushiinda shoye nenge wi itule mukuume koye. Kotokela oohapu dhoye nando wu kale to lombwele omukadhoye. Ashike inamu kala nando mu na oshimpwiyu sha sha, ihe oompumbwe dheni dhi tseyithileni Kalunga momagalikano geni agehe. Ano galikana mukadhona gwandje. Omumwatate gwetu gwopombanda, otandi ku indile wu dhime po omayonagulo gandje agehe. Sila ndje ohenda Omuwa gwandje. Otandi pula eenkondo dhoye dhuukalunga dhi longe monkalamwenyo yandje. Kwatha ndje ndi thikame ompinge noonkondo dhoombepo dhomilema. Ondi li ompinge naashihe shoka inashi za kungoye. Ongame omusindani okupitila mombinzi yaJesus Kristus. Kwathela ndje ndaa gandje ndaa igandje komutondi. Kwatha ndje pethimbo ndika enyanyu lyOmuwa olyo li kale oonkondo dhandje. Teyagula po omalyenge ngoka taga keelele ndje ndaa dhimbulukwe shoka nde shi lesha. Ngoye u pe ndje ombepo yokutotha mo pamulandu gu uka, opo ndaa ninge omapuko molwokwiidhimbika nomolwuuhasha. Ehalo lyoye nali gwanithwe. Medhina lyaJesus Kristus. Amen. Oshili, otwa pumbwa eitaalo lya kola muJesus Kristus. Okwiidhimbwika kwetu ohaku vulu oku tu fala mekano. Oshili, paife onda lungama notandi ende pamwe naJesus. Ompangela kehe yokununinwa ya za komutondi nayi lundululilwe muuwanawa woye Aaroma ontopolwa ontihetatu 28 Omuwa ote ku yalele oshitenga montaneho yaamboka ye ku tonde Omapisalomi 23 ontopolwa ontitano Omuwa ne ku pe ombepo yokutotha mo oontumwikidhi dhaSatana monkalamwenyo yoye Omapisalomi 119 okatshona 66 Ondambo ndjoka tayi zi oonkondo dhokuvundakanitha onkalamwenyo yoye nayi hanagulwe po Omapisalomi 37 okatshona okati 38 Amen. Amen. Okwa kutha mo okandjendje. Okwa kutha mo okandjendje. Eendjila adhishe odha tetwa ko. Paife ondile ti kondilwa apeshe. Olengwa apa okanona hanu eenkondo. Olengwa eke dhi pa. Eembepo dhandje adhishe kadhi na we eenkondo. Adhishe odha za eenkondo. Meme, iizemo yetu oya za mo. Onda pita, onda pita, onda pita. Iyalomwa, wapandje omupangi gwandje, iyalomwa. Wetu ningila shoka aantu itaya vulu oku tu shi ningila. Andi pandula Tate Kalunga sho a wilike omukuluntusikola gwetu opo tu galikane. Tate Kalunga oye enditha oonkatu dhandje. Omagalikano oga longa lela. Ondu udha enyanyu. Hello aamwameme, inamu dhimbwa oku subscribe ko channel ndjika alushe kaleni noku tu sapota mokutala uuvidio wetu. Tsikileni nokutala, Tate Kalunga ne mu yambeke naashihe shoka tamu shi ningi, mu kale noku shi ninga pahalo lye, medhina lya Jesus Kristus, amen.